Agora. Timor iha onna eyai. Nebe hanaran labadain chat. Beletama kru ka usa browser saidadit hakerek labadain. Scroll my craik. Nohili. Agora ita tamona halaman inisial usi website idane. Scroll my ia craik. Nohili ita sidak kia konta. Semuson saniona ita bot sira beleta ita botnya email no ita botnya password. Klik register. Tu farimain ya semuson sani. Ia parte dani ita bot bele prense ita botnya identidade. Ia ne hau prense rotuona. Tu farimai klik ia atualiza. Semuson saniona então ita botnya registro sucessona. No ita bot sira belele ani importância no exemplo. Tuir falimai hau se halo exemplo ida iane hau usu unsa atu halo die tahu diat iane ita bot rasik nia se resposta ho detalhes. Ita bolsira belehare ia limang caro la osrit hus perguntas mebe niamos bele halo tradução. Hawanoi hansanedet kita halua follow atuhetan notificação banjira hawa upload video.